Halo teman-teman otomotif dimanapun Anda berada, senang hari ini bisa berjumpa kembali dengan rekan otomotif untuk berbagi pengalaman maupun cerita seputar otomotif. Pada video saya kali ini, saya membawakan tema mengatasi 5 masalah dengan satu solusi pada mesin Kijang Toyota 5K. Untuk teman-teman yang suka setting-setting mesinnya sendiri, yang suka setel-setel mesinnya sendiri, saya pikir wajib mengetahui 5 masalah tersebut. Yang pertama itu adalah bensin boros, terus RPM tinggi, tidak langsang atau mesinnya sinjal, mesin telat mati setelah kunci dimatikan, dan yang terakhir itu yang paling tidak nyaman adalah ketika gas dilepas mesin langsung mati. Dari 5 masalah tersebut ternyata dapat diselesaikan dengan satu solusi, yaitu dengan cara mengganti switch indel atau solenoid valve pada karburator mesin Kijang Toyota 5K. Switch indel ini di pasaran dijual cukup murah, per unitnya hanya 100.000 per unit. Namun saya pikir itu cukup murah apabila dibandingkan dengan harga di pelapak online yang dijual seharga 60.000 plus ongkirnya ke Kalimantan, ternyata jatuhnya antara 130 sampai 140.000, dan itu pun harus menunggu antara 3 sampai 4 hari. Jadi saya pikir sangat murah. Saatnya tidak menunggu lama-lama, langsung saja kita saksikan video saya mulai dari melakukan perencanaan, pemasangan switch indel, switch di tombol di gasnya, merancang kabel-kabelnya, mengganti perbaikan pada karburator, terus mulai dari pembongkaran, settingan, pengecekan, pembersihan, dan pemasangan kembali, dan selanjutnya langsung penguji mesin berjalan dengan baik. Langsung cekidot saksikan video saya.
aduk. Ngolah itu lunas. Konten.
Hmm.